Phrali Club Medziphema aji 25 years silver jubilee manise local ground Medziphema te. Phrali Club te ekjun ekjun youth khan ke promote kuribo nimite 1998 pra shuru kuri kena ahia tu etu sal 25 years hoise. Chakroma Public Organization laga President Jato Kimho pra special guest thakishe aro Reverend Mego Yoto, COTSU President, Angami Baptist Church Council pra guest speaker kuri kena Jubilee Souvenir bi dedicate kurishe. IB Silver Jubilee Celebration laga details sabo. Medziphema area te aji tok ami khan Chakroma Public Organization ase, dusra tribe khan bi tai laga organization thakibo. Hoile bi ami sai thakia, we don't have such a common platform. Ami khan nijor bitor te, ami khan Medziphema area te thakia khan, aji Phrali Club ekta club ase. Tai khan 25 years jubilee celebrate kuri kena, ami khan sob community, sob ke ani kena ekta jaga te, ekta umbrella te, football naam loi kena eneka joma kuri dia ami khan tribe sob te. Tahan ke bishi thanks di ase, aru Isor laga icha ekta. We all are Christians as a Naga brothers. Itya ami koi dia nishina. Let us unite together. Ami khan eke logo mili kena, let's build Medziphema. Dimapur tu, Kohima tu nakoile bi, tai nijor tai ke rich khan, bureaucrats khan, Dimapur, Kohima tu town tu tai nijor develop hoi jabo. Hoile bi, ami khan nishina itya Medziphema, itu nishina khan tu, ami khan public khan he ami khan develop kuribo lage. Ami khan itu develop kuribole tu ami khan unity, ami khan milibo lage. Ami khan mili kena, as a Christian, we are brother and sister. We live together. Ami khan eke logo thakibole ase. Itu dunia kiman din thakibo? Ami khan bhal biya hoile bi ekjon ekjon ke charibole nohoi. Itya, especially our Sumi brothers, Kuki, ami khan eke logo thakia itya. Ami khan kineka hole common platform ekta ani kena, sob eke logo mili kena ami khan gas pani te ami khan unity itu build up kuribole, ami khan develop kuribole, ami khan la area eneka aji Phrali Club nishina ami khan common platform itu anibo lage. Yate area te development department sob ase koise. Nagaland dusra jaga te ki department ase, sob yate bi department ase. Hoile bi kile etu development tu kile naha hoise? Area tu kile develop noho hoise? Ami etu bhabi thake, ami nijer. Ami kunba leader ke bi share kuri thake. Etu ami khan laga kiba galti hoi jaise ho. Officer khan tu ahe, department sob ase. Ami khan bitor te kiba gap hoi jaise naki? Within public and department, leaders aru department bitor te kiba gap hoise na ki hoise ho? Kile ami khan develop noha hoise? Ami khan la mati value na uthie. Etu para aji ami bhabi thakia, ami khan like Phrali Club nishina, ami khan aji eneka common platform ani kena, ami khan mili kena, ami khan laga, ami khan bitor te ism tu chari kena, ami khan ete thakia khan, let it be any tribe. Ami khan eke logo mili kena, ami khan itu develop kuribo lagibo. Ami khan kineka hoi kena common platform anibo. Ami khan la problems khan share kurina, department khan logo ami khan kineka hoi kena ami khan communicate kuribo tahan logo, kotha kuribo tahan logo milibo. Itu bi ekta bhabna kuribo lagibo. Aru ami khan eke logo polabo lagibo. Itu development nidiba. Itu kun kuribo itu? Itu ami kuribo lagibo, apni kuribo lagibo. Aji ami khan yate Medziphema bitor te club alag alag bishi ase. Kintu aji tok ek ekta club bi Frolic Club nisina Jubilee mane nai. Tai khan he sobse age te Silver Jubilee mani ase. Etu ami ekta kotha kobo mon thaka tu, tai khan bitor te, club member bitor te manu khan ekjon ekjon ke respect kuria, aru club tu kinika hoile bhal para loi jabo, etu tai khan etu akha kuri kena ekjon ekjon ke modot kuria para aji tai khan Silver Jubilee celebrate kuribole parise. Etu bhal kam ekta ase. Aji club tu 25 years celebrate kuria tu age te tai khan laga club member khan bhal kam kuri ahise. Etu bhal kam kuri aha para aji thaka khan 25 years tu celebrate kuribo pari ase. Ajikali ama khan bitor te society bishi ase. SSG koi society ki ki alag hoi. Kintu etu society khan success nohoa bishi ulai ase. Etu kile success nohoi? Etu tu ekta dangor point ase. Society bitor te hosa pura cholabo napara to corruption thaka, etu pura society bi bhal kuri kene cholabo napara, enika hoi ase. Kintu etu laga club tu, Frolic Club tu, tai khan mili kena bhal pura kam kura karne aji tok ahibo parise. Aji 2023 hoise koile toh aji toh 25 years hoise. Way back in 1998, moikhan shuru kurise. Some few like-minded person, kunba moikhan laga leaders khan, brothers khan shuru kuri kena aise. Etu asol shuru kura tu, matlab tu moikhan yate society te promote kuribole, nohoile bi koa nishina moikhan yate youth khan bishi bhag scattered kurikena drugs te, nohoile bi alcoholic, enika bishi ulaise. Etu karne moikhan platform first tu etu dibo laga bhabana te para moikhan etu organize kurise football tu, plus social activities moikhan yate community service lagi ase. Kile koile moikhan laga community yate bishi bhag moikhan nijor manu, local manu ekta bhal kam nukurise koile, nedekhaise koile, etu moikhan etu dikhi kene moikhan etu kam kuribo shuru kurise. Koa nishina moikhan cleanliness drive awareness etu bi ulaise. Kura nishina moikhan medical phale hoile bi, ki hoile public ki laga taila kam ase, tate moikhan modot kuribole ulaise. Starting te moikhan only few members. Now we have around 60 active members thakibo. Enroll kura almost 100 ase, plus ase. Aro koa nishina moikhan 25 years etu hoa tu aji milai kene moikhan ekta history moikhan karne. Kile koile moikhan club yate kam bhal kam kura tu members khan tu ekdom khushi para promote kuribole encouragement thaka karne moikhan aji tok kurise. Aro koa nishina as a president moi laga members khan ke bi thank di ase, taikhan karne success hua ase.